Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче Юрий Алексеев художник ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Автор пӗр ҫӗре тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ жанрпа ӑсталанӑ картинӑсене пуҫтарнӑ. Юрий Михайлович ача чухнех ӳкерме юратнӑ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра ӑна тӑтӑшах стена хаҫачӗ кӑларма шаннӑ. Пӳрнепе тытаттӑмччӗ те чӳрече тарланӑ чӳрече ҫинче йӗрсемпе туса ҫапла тӗрлӗ портретсем тӑваттӑмччӗ. Пурте хӑй евӗрлӗ пулатчӗҫ. Паллама пулатчӗ ӗнтӗ. Вот ҫавӑнтан пуҫланса кайрӗ. Кайран алла карандаш лекрӗ те пирӗн учитель краскӑсемпе сӑрлама вӗрентекен учитель пулман вӑл вӑхӑтра. Вара эп карандашпа копировать тунӑ ӗнтӗ, копи тунӑ тӗрлӗ художниксен ӗҫӗсенчен. Шкул хыҫҫӑн ӑҫта вӗренме каясси иккӗлентермен Юрий Алексеева. Вӑл Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн ӳнерпе графика факультетне ҫул тытнӑ. Унта Николай Овчинниковпа Ревель Федоров художниксем патӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Аслӑ шкулта вӗреннӗ чухне уйрӑмах портретсем ӳкерме кӑмӑлланӑ. Мана портрет килӗшет, арӑмне портретне ӳкерни килӗшет. Мӗнле юратса, кӑмӑлласа, хисеплесе вӑл ҫав ӗҫсене тунӑ, ҫав енче пултаруллӑ. Ӳнерҫӗн портречӗсем хӑйне евӗрлӗ те тарӑн шухӑшлӑ. Строителе халалланӑ ӳкерчӗк те, ӑслӑлӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакана хисеплесе сӑнланни те пур. Картинӑсенче яланах ҫын шӑпине курас килнипе ҫынсен шӑпи тӗрлӗ професси, мӗнле профессипе, строитель профессийӗ калӑпӑр, ученый, учитель или духовный енӗпе шалти курӑмсене кӑтартас тесе Калӑпӑр, вырӑсла каланӑ ӗнтӗ «Дума о корнях», «Одержимая», «Возрожденная», ҫавӑн пек ятлӑ картинӑсен ячӗсем. Юрий Алексеев ҫавӑн пекех йывӑҫран тата гипсран илемлӗх касса кӑларма юратать. Унсӑр пуҫне вӑл тӗрлӗ объект проектне тума хутшӑннӑ, дизайн енӗпе ӗҫленӗ. Курав утӑ уйӑхӗн вӗҫӗччен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.